Ааспыт нэдиэлэттэн Мэҥэ Хаҥалас улууһун Майа сэлиэнньэтин иһинэн маршрутнай автобус сырыытын саҕалаата. Общественнай транспорт баар буолуутун нэһилиэк депутаттара көҕүлээтилэр. Мантан салгыы бу икки автобус сылы эргиччи үлэлиэхтэрэ. Гульнара Лукманова сюжета. Майаҕа хас сарсыарда аайы өрөбүл күнтэн ураты сэттэ аҥаар чаастан саҕалаан бастакы уонна иккис нүөмэрдээх автобустар тэҥинэн үлэҕэ тахсаллар. Олохтоох дьаһалта бюджетыттан 2 760 000 солкуобай көрүллэн, 44 федеральнай сокуон ирдэбилигэр олоҕуран электроннай аукциоҥҥа Благовещенскай куораттан урбаанньыт Владимир Уразов кыайан үс «Газель» автобуһу сүүрдэн аҕалбыттара. Хас биирдии автобуска маршрут оҥоһуллан бигэргэммит бириэмэнэн күҥҥэ биэс рейс оҥороллор. Автобус сыаната 25 солкуобайга тэҥнэстэ. Бу сыана анал калькуляциянан суоттанан, туох баар ороскуотун, көрүүчэйин, үлэһиттэр хамнастарын анал формуланан ааҕыллан бигэргэннэ. Биһиги оттон инники былааннарбыт диэн бу маршруткаларбытыгар авто үчүгэй остановка оҥоруохтаахпыт, ирдэбиллэргэ эппиэттиир гына. Анал знактары туруоран, остановкалары оҥорон сыл устата сүүрэллэрин хааччыйыахтаахпыт диэн. Сылбыт-сорукпут оннук. 44 сыл суоппарынан үлэлээбит Давид Ларионов билигин сабыс-саҥа массыынаҕа үлэлиир. Халлаан сылыйан дьон олорсоро да аҕыйах, итиэннэ олохтоохтор үчүгэйдик автобус сырыытын билбэттэр диир. Суол куһаҕан бириэмэтигэр ол онно дьоҥҥо улаханнык наада. Ону бу сааскы бириэмэ, конечно, дьон хатыы сылдьарын сөбүлүүр. Онон арыый аҕыйах булуон сөп. Онтон кыһыҥҥы тымныыга дьэ олох хайаан да наада оҕолорго, өҥнөргө. Оҕолор да сылдьалларыгар. Олохтоохтор автобус сылдьарын үчүгэйдик билбэт буоланнар киһи аҕыйах көстөр. Сарсыарда академик Ларионов уулуссаттан Майа олохтооҕой Анна Яковлева автобус сылдьарын билэн кэллэ. Сүбэ биэс соккойготтон ба олох центрга кэлэр булаппыт. Таксибыт бу мөһөөх мөһөөх бэйэм буолар. Аны күһүн саас били сыанатын ырадан көһөллөр. Аны били ырах хааларбан бадараанна айын буолла биһи такси кэлбэт даҕаны. Ханнар академика такахпытын наада. Бу курдук Майа олохтоохторо мантан инньэ маршрутнай автобуһунан бигэ түргэнник үлэлэригэр, үөрэхтэригэр айанныахтара. Гульнара Лукманова, Валерий Павлов, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас.